Twasaramu ki mbwenu? Hati mbwenu sebo, ebi waagamba byona naabihurira, kwonka amazima nantakashaziremu tinkabaire ready kare mazima, nantakabaire ready. Nkabaire ready nikushaba onsaasire tinkabaire ready mazima kuba omukazi waawe. Ekinkwenda kukubuuza, ahabw'enki otakabaire ready? Ekintu ekitakakubaise ready niki? Manya hati nooreeba ebintu by'okukundana ebi, mama wangye ngu oine ebintu mbwenu nikyoreka ori omugaiga. Haza nyowe niinyenda kuronda omuntu ou ndaakunde nawe akankunda. So nyowe tindihaabwa ebintu by'ogwo omuntu. Ngu ahabw'okuba nibwo ari omugaiga aine ebintu then nanye ngyende ahabw'ebintu. So nanye nda kuronda omuntu ou ndakunde nawe nkashanga nankunda then tukakwatagana. Nakugira nti naamara kukuswera esente ziriho hati nongamba oti noyenda rukundo nokunda rukundo etarimu sente? Nokunda nkamugaiga nyowe matama aine esente nakugira ninza kukuha factory z'emyani nokuba norya za ice cream nokuba nesente nokuba nozesa nongambira ota ngu noyenda rukundo rukundo mbagirya? Tibarikugirya kwonka nyine omuntu ou ndaakunde nawe akankunda so tindamukunda ahabw'ebintu. Mbwenu eky'okumanyisa nyowe wanyanga. Reka kugamba ntyo mbu naakwanga. Nyowe niinyenda kufuna omuntu oine rukundo, ou ndaakunde nawe akankunda. Nyowe tindi ahabw'ebintu. Ati nyabo tinaakukyenga. Nyowe nyemerere nkore esente zangye nsange nyine esente ekyaro kyona kikumanya ngu nyine esente ei nkuruga. Oze kungambira ngu tokunyenda ngu noyenda rukundo? Ninkugamba nti niinyenda nkuswere nkwihe omu bworo. Mbwenu ezi enju, ebi ebiyungu niharaaramu embwa. Nyowe nyenka kimbe nimba ndiyo okwe naakora esente zangye naagira nti ninza kuswera omwishiki nyamwiza ntwire ninkureeba mangu naaza kukwiha omu bworo. Nongamba oti ni rukundo, rukundo? Sente zangye ezi nyine nongamba rukundo simbagirya niki? Buzimazima nantakureebire. Amusore amusore. Okay. Iza tureebe. Iza tureebe. Ah, wine ka deal shi? Wasiiba ota saana? Ndi kurungi mazima tinyine shonga. Naanye nikwo oku buseeri. Kwonka nyine deal. Oine deal? Ai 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 ate kyawe kyawa mbwenu. Kyawa. Nokishamba? Deal eza kunu zona ninye nkuzishamba. Ezikuba ziremire boona bampikaho. Oba n'ezekiro oba n'ezomushana zona ninzishamba. N'akamotoka kaherize kuba kagwire ahari karimu abandi. Nyowe nazayo nakimusa. So mbwenu ngambira deal eyi oine iwe ore. Hati egi deal eriho sente z'amaani munonga. Egi deal wagiheza okagihangura, nogihangura eriho esente z'amaani munonga. Hati eki ndikwenda kukugambira, hariya buseeri ei naayindiga hariya, hariho kiki. Aha buseeri nka yoona? Torikukimanya ngu nyine esente, Omugiga Matama nomumanya? Matama? Omugiga Matama. Ntakumumanya. Reero Omugiga Matama niiwe. Kimanyise shi egi ndiyo ningamba n'omuntu w'amaani omugiga? Kasita okamuhurira ogu Omugiga Matama, reero eki ndikwenda kukusoboorora. Hariya buseeri hariho akakiki bakeeta Nyamwiza. Nyamwiza? Hati niho nandi nindiga. Ku wanorugayo? Ku nandi nindiga haza akakiki ako nagamba nyowe nakagamba niinyenda kukaha ebyoma by'emyani, niinyenda kukaha sente, mbwenu sente nakagamba niinyenda kukaha sente nyingi kwonka kazanga kagira nikenda rukundo. Iwe rukundo togiine shi? Kesi hati namugira nti nyine sente. Hati oine rukundo? Namugira ati nyine esente we ngu nayenda rukundo hati rukundo n'esente nibimakinga nkahi? Namugira ati wowe oine esente namugira ninza kukuha ebintu buri kimwe kyona nkagira ngu nikenda rukundo. Tomuhereza rukundo shi sente okazirerera ahari akwenda? Hati ekinkwenda kukushaba niinyenda deal egyo tuzizaane gye ahaki kikanyamwiza. Mbwenu narugayo nkagambiire busha nk'oku orikukihurira kwonka omutima gwakaremera hati ekyakuntwara ninkakukunda mbwenu ninkakukunda munonga ogu omukitiima eki ndamukora. Actually tihaine eki ndamukore. Mbwenu waanonda mbikushutamiremu. Mbwenu aine ozaane deal nyamwiza ogwe ndeebe ngu waamuhangura. Huumura. Okugamba amazima. Tuza kukwasa tuta? Hati tinaakucenga gye ahakuba aha kyaro aha twine ba nyamwiza nka babiri. So hati ori noomanyisa nyamwiza oha wena? Hati nyamwiza naanye tinkwetegyereza gye omu kyaro okwe kwonka waaba nootungatungamu hariya aha kabungo haza hariho naahurira ngu omutsigazi nibamweta Kakuru kazaarwa na Kakuru haza akatsigazi kakworeka ngu kaine amaryo maingi aha maiso kakushusha kubi Ye? Kwonka. Niwe nyamwiza ou oriyo noongambira? Niwe ogwo. Maama! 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 Nyamwiza omwishiki wangye niwe oriyo noogamba? Waagira ngu ori omugaiga? Niinyenda nkubuuze ebibuuzo byangye obingarukemu. Orabiro byawe byamuka rota nk'ebi biteirwe n'efuka n'esuruuru. Orabire ori nkaho okaroota eicumu ririkucumita. Ogwo omubondo niinyenda kugufumura. Omwishiki wangye nyamwiza niwe oriyo nongambira sebo ngu diiru diiru diiru. Abaishiki boona bari omu nsi kwonka nyamwiza akayanda kumbeera ondiijo kandi. Mbaire ki na nyamwiza abantu kuguma nibanteganisa sebo niiwe wayenda kwija kunkyankaranya nk'ebi mbaire naareebire. Iwe obusente bwawe obwe nimbureeba nka mbwenu nimbureeba nk'orwigana. Ninkureeba aha sayiti ati eibondo eryo ninza kurifumura nooza kukiihamu enjawulo. Maama ma! Kwonka noomanya nahati okyemereire aha tokarugire omuri eki ekyaro? Kwonka haine ou oraburize ngu akuntebezeho? Nyowe noomanya nainga nondeebera obukye oza kunanka? Reka nkubuuze. Nyamwiza naaruga owa Nyamwiza yaagira ngu naayenda Rukundo. Rukundo naagyenda ahari iwe? Ii, Niinye mukundwa we, niinye mukundwa we, nikyo ki waaraayayanga n'okwanga. Iwe omukopi omunyakyaro. Omukopi wa nkahe? Iwe mbwenu noogira n'ahabwaki yaakwanga kandi nyowe akunkunda? Ii? Nyamwiza nankora ki eki? Ninkunda nta Nyamwiza nyowe nyine esente zangye omugaiga matama. Nakunda nk'ezi embwa. Embwa embwa ne? Noomanya? Oratiigweho? Nyowe noomanya Aka naamanyisa nti barakutaireho mbanze nkutonere hati onyetegereze. Iwe sebo, kunu otarigaruka eizooba n'eri, naakuheereza chance kushembayo otarigaruka kusharaho ngu oriyo nooza kuronda nyamwiza. Abuzirwe owakukunda haza akunda egi embwa kasisi. Embwa ne embwa ne. Nayenda kumanyira rika. Ukashangwa ati nakunu noija yuri ku. Ndi kubi. Unga kandi hati wagarukirwa. Unga turi kumutakiya. Turi kumutakiya. Bene bindi omuregensi. Konka eki ekigo ekyenda nabwe tuba twakiteekaho enyigi ndeeba oraguma kureeba noija kukiteganisa. Ahakuba omuntu ashemereire kukiiga. Omuntu aza omu kigo akushangeyo, aza enka ye akushangeyo. Shwento atariyo nashanga omu kigo. Omuntu oku akuteganise. Kandi wagaruka wamuteera. Nyowe ndyaba nyine ebiniga byangye ariyo nanshanga omu kigo. Reeba ebi yandeetera omu kigo hati oyokugira ebintu ebi ndikuteekateeka ebiro ebi. Kandi hati ki ebiniga byaki? Oine ebiniga byaki? Ebiniga tinaza kushanga hariho omushaija ariyo nayenda nanka nyamwiza. Na hati okiri ahari nyamwiza? Omushaija twatujya biitanira hari omugaiga arikumwenda yatyo yaza kumanyira mbwenu nibirengwa nituza kutama ensi. Kwonka kandi ka muhanda tokwetegyereza. Shwento niiwe reka. Gyenda omuka. Imuka tugyende omuka. Imuka. Murekye naza kwija ogwo murugo. Naanye nyineyo banzi. Nanyineyo kazi. Bazi! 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 Shitama tuganire niyo amakuru marungi tugombye ebi eby'akahugi ekintu ninyenda eh hati tukite omu mpora turuge omu by'okuzaanazaana eby'okuguma nooza oku noorwanira ekintu eki otakumanya ngu n'ekyawe Ki eki ntakumanya? Mbwenu omu kikurugiirira oku twagiireho hariya tukamureeba eh iwe okukureeba kwawe waaza omu mazima iwe okareba ngu ori omwishiki akwineho? Nyamwiza. Iwe okareeba ngu akwineho? Waaza gye omu Kwonka mazima. Nyamwiza noora ngu anyineho enshonga? Iwe ah, iwe okareba akwineho okareba naakumanya n'okukumanya? Mbwenu ndi ahariwe otakabikyengyera ekyojo. Ekizibu kyawe tokwenda kwahura. Tinkwenda kwahura ahantu ahobwe mbiito. Mbwenu waaramugambiire n'ekigambo na kimwe? Eh? Eh, nimugambira. Waaba noonda omwishiki, eh? Naaba ari Ruga owasitama aha. aha rubaju rweye ogwo. Oga Shitama nawe. Yongyera ebintu ebikunteganisa ndiyo naza Hati kunaaba. Kamuhanda, eh? Emyaka y'ensi niyo egi y'okushwera. Kwonka reka kuruga aho okakwata omuntu otakukwenda, okaza kumurwanira okaba ow'okurwana n'abantu okangana n'abantu aha kyaro. Omwishiki waaba noomwenda turonde amagezi tumusigure ku araareme tumanye ngu yaarema turonde ondiijo Nago oineyo amagezi? ou oraashwere. Kasha amagezi agariho n'okuruga aho okamugambira. Kuri otakamugambiraga nonda kukunda ata? Okamugambira ki? Nimukunda. Iwe okakimugambira hiwe? Iwe okakimugambira oku nkukumanya iwe? Nyowe. Iwe iwe? Nokira kunshanga ntiine gye vibe kwonka eizooba eri orinshanga omu Hati vibe. nkagiireyo mukugambira kwonka ekizibu ekiriho ninkokugira ngu namukugambira naza kugira ngu orye ekifiire. Nikiba nikyenda oyekwatirire, yekwatirire obe omushaija. Wahurira? Yekwatirire obe omushaija. Hati nyowe nakuteeraho amagyezi agangye. Ohuriire? Ku garaayange, tuza kuronda puraani eri ebyaro. Iwe mpamu ebiro nk'ebi. Ninkwesiga manya. Ori muto wangye kwonka haine engyera ei nkukwesigamu nyowe. Nyowe kwonka eki nkwenda, eh, niinyenda twije tumuhike oyegaaniirire nawe. Waahurira? Hati nyowe amagyezi agu ninza kuronda oku turaamuhikeho. Kandi tinkwenda kugira eki tuza kwebuzabuza. Kandi Ebyo byaba eby'okutiina bihikye. Kanimba ndi nyowe. Nanye, Kare. nanye, ntware, ntware. Omukuru sibeje jebali Amagara marungi buri muntu ashobora kumva wene izoro rya twakubagana amakuru marungi ga Kristo hata noreka kuru ensi eine okweyizire negyenda erikutabukamu kandi nitwetaaga okukunda omu nsi omu nka Yesu Kristo oku yakunzire ekanisa akahayo n'amagara geye akagifeera hati nitwe okukunda oku nikwo kutukwetaaga nitwetaaga rukundo egyo omu nsi Abantu twaba twine rukundo nk'egyo, ebintu byona bitereera. Hariho ekyahandiikirwe kiri omu Bakorinso eshuura 13 omushororongo gwa kana okutandikira aho. Nibagamba aha kukunda. Batworeka nti okukunda nikugumisiririza. Omuntu waaba oine rukundo nooba oine kugumisiririza mugyenzi waawe. Oihireho ebintu ebi arikuba naakurabyamu, oku arikuba naakutwariza kwonka nooba oine kumugumisiririza. Neegamba aha kukunda nti oine kuba oine embabazi, kwine embabazi okukunda. Tokubaasa kukunda mutaahi waawe otaine ki? Otaine mbabazi. Kandi ku okutamburira omu kugumisiriza n'embabazi, ebintu ebi byona byarema. Hati oreeba nti Baiburi neetugambira nti aha kukunda kwine kuba kwine okusaasira. Wakireeba? Hati ekirikumanyisa nti ku mukugumisiririzana, mwareeba ebintu byarema, okagizaho okaba ow'embabazi okareeba ebintu byarema, hati niho hakwiziramu ki? Okusaasira. Omuntu mutaahi waawe kare yakutwariza kubi okamusaasira ahabw'okuba hati kigumire okushanga omwishiki naagumisiririza iba. Ashwirwe kwonka atakubaasa kumugumisiririza omu bi arikuba naamurabyamu. Iba akibura kutsigaza akameeza, hati osanga omwishiki nikimukora kubi, omukazi nikimukora kubi, naayomba. Kandi bambi nawe aine kugumisiriza. Naaba aine kumugirira embabazi. Aine kumanya nti. Hati nyenda otware eky'okureeberaho oreebe nka omushaija naimuka omu kasheeshe ati mukyara naakukora. Kwonka obu yaakukora takumanya omurimo naagushanga nkahi. Omukazi naakimanya gye ngu taineyo ki? Taineyo omurimo kwonka na expectinga kureeba omumwazi oyize ayekoreire ki? Ayekoreire akaveera yaareeta omugaati nk'ebyo nk'ebyo. Kwonka mbwenu nitwetaaga okugumisiririzana, okugira embabazi, nitwetaaga ebyo byona kubikurema hati aho niho turikugira nti hapana mukyara ninga shi mwami wangye reka tusaasirane tugaruke omu mbabazi. Hati egyo niyo rukundo eya Kristo, egyo niyo ei yaatukundiise akahika aha kwitwa. Hati ekyo nikyo kitukwetaaga omu nsi obwire obu. Kakuru mazima agariho ah'okutamburira oku, omu by'okutamburiramu, okimanye ngu nitwetaaga rukundo omu nsi nikyo kitukwetaaga. Ahatariho rukundo rwagati y'emitima yaitu nituba nitwebiiha, nituba nitwebiiha amazima agariho. Timanya oku owanyu okwo biri bita, oku owaitu abantu nibaitana, nitusiiba omu mishango. Tibyanguhi. Na sisita waawe ariyo? Ariyo taine nshonga. Bambi ari omu myaka niyo egyo hati ey'okuteganisibwa. Pasita Kabasiima. Muriire muta shi? Turiyo tutaine nshonga. Mukama akurinzire gye. Yego mazima. Asande ku otarashabire. Asande pasita haine ebyanteganiise. Kwonka omuka bariyo bari gye tibaine nshonga. Bariyo tibaine nshonga. Kakuru ogu n'Omukristaayo wangye murungi. Munonga munonga mazima. Haza naanye ogu niwe naanindonda. Hati mbwenu nyowe ka mbasiiburire aho. Kare pasita, Niinyija nza kuba asande nitureebana. tinkabura. Ka mbeerize obusingye bwa Mukama. Asande tinkabura mazima. Mazima Ruhanga tinkamukwasa otakabura ahansi. kandi ogume nooshaba otaruha. Yego mazima pasita. Yego. Siiba gye. Yego bambi. Amagara shi? Hati Noobaasa kuba otakunkyenga gye. Mazima tanakukinga amaisho gaawe masya. Hati nyowe nibanyeta Kyojo, nindiga kuri obuseeri. Kuri obuseeri hariho ogwo omugwiraro arikukira kuba naaraba kunuya bakumweta Ndyanabwoba noomumanya? Omugwiraro ogwo. Nimuhurira. Haza omugwiraro ogwo ni Shwento n'owaitu. Hati nyowe niyo ndikuruga okwe. Okay. Mbwenu nyowe waanoomanya? Nyowe? Naakumanya. Kare hariho omwishiki nibamweta Nyamwisa. Haza mbaire nincondooza ndikwenda kumanya omwishiki ogwe, bangira ngu haza hariho omutsigazi omutsigazi nibamweta Kakuru ow'okuzaarwa nawe. Hati naanye ku naabugana kuri omu nju yangye ati haza Kakuru ou obaire nooronda yaarabaho, hati naanye naija nindonda omu muhanda ogwo naanye naakutomera. Hati naanye n'akabaruha kangye aka tiimwe oba noobaasa kukampikiza nyamwiza. Haza omugambire akaba ari omugambe ngu ni Kamuhanda niwe yaakamuheereza. Kamuhanda. Eh, Kamuhanda. Ebindi ebindi ebirimu byona naaza kubishomamu bihandiikirwe. Eh. Eh. Kare kare. Kare baba obusinge. Kare niiwe ogyende gye mazima. Nagyenda omu kubanza ahi naaza naarugayo mpika aho nkutegyeereza tokureeba. Noobi. Hoona shi wakagyendera shana waine wahika waagira endiijo emirimo. Be, enkota ei naiha omu rutookye. Ekitookye kimwe nikyo kyakikutwire kumara eizooba ryona. Ee, naagire emirimo nyingi y'okukora nkyokore naakyerererwa. Hoona shi nagyenda kuriya ahi waatsiga naaza, nzayo, ndugayo. Mpika aha ntegyeereza, ntaha omu nju ndya akahoro. Ku naamara kurya akahoro nshutama ntegyeereza obura. Ngira nti ka naabe naaba. Naanaaba naamara, naahika aha kooma naahindura emyenda hati washanga ndiyo ninkuza omu tawuni. Kwonka nyaata naagira ngu naagyenda tokuza kundeeba ahakuba nimbaasa kugarukira kimwe omu mwazyo. Obwe manya nanka mbugana omwana bampa akabaruha ngu n'akaawe. Ota ki? Akabaruha ngu n'aka Kamuhanda. Kamuhanda? N'owa akakuha wenyini? Niwe baagira ngu nkakuheereze. Niwe mbugana yaagira ngu nkakuheereze ngu n'aka Kamuhanda. Kamuhanda niwe yakakuha ninga owakakuha yagira ngu naka Kamuhanda? Owakampa yagira ngu Kamuhanda niwe yakamuha ngu nkakuhe. Nyowe timba ebirimu nokubyereza. Nitushaba tukashome twena ninga nkashome nyenka? Nyowe niinyenda kumanya ebyawe ebihama byawe. Kamuhanda.